Guess what it is? Let me just tell you. Okay. So, I want you to know that you have the privilege to be the first in the entire world, in the entire globe. I mean, Hope and Diaspora. Oh my God, I'm honored. That's nice. Okay. This is my baby. Oh, wow. That means she's getting the full carton. Yes. That's my problem. Okay, let me just unveil to you. Oh, wow. Oh, this is dye shampoo by Queen May. Wow, this packaging is amazing. Yes, this is my Congratulations, Queen May. Oh my goodness. So nice. And the packaging is everything. So Yeah. It's top notch. As in, the product is out of this world. Wow. Queen May. Oh my goodness, did you see that? That's me. That's my Wow, that's nice. Nice. How many do you want to get? Okay, I'm gonna launch with 10. Woo! Woo! When you say 10, do you mean 10 packs? 10 cartons. 10 cartons. Yeah. What do you think? 10 cartons. Yeah. I mean, 10 cartons. I have like 12. How many is the first one again? Yeah, 12 is in a carton. 12 in a carton. Like five. Wow. 10 cartons. That's 120. Woo! Yeah, yeah. Please, I want to be your friend. What's your phone number? I want to be your friend. Oh my God. She didn't even ask for the price. Yeah. But I trust you. I know the things you can do. I know that. I'm worried. Am I not lucky? Talking about guys. Thank you. Oh. Congratulations, Queen May. Oh, nice. My people, omo, May Edochie fans are the real force, so they are the biggest force. May Edochie shampoo and perfume, e don finish o. See as they dey launch am. See her billionaire friend, she ordered 10 cartons, my people. This one no be say na 10 packs o. Inside one carton, it has 12 packs. This one is 10 cartons, making it 120 packs. Who dey check am? Na only Queen May fans o, na only dem fit run this kind thing o. They don shower this woman with excess love. Like, the love is just overflowing. People really, really love this Queen May. Anything wey she put hand, na so the thing go dey flourish, dey flourish, dey sell. Chai, my people, no wonder brands be dey rush this woman up and down. No wonder different different companies dey rush am, because they know say Queen May na gracified woman. Her grace just dey excess. The grace is too much. You need to see her comment section. People were saying, "Oh, they already bought. Oh, they already shipped in the products." Like, no waste of time o. Products wey she advertised few days ago, was it not 3 days ago she advertised this? Some people wey base for UK, US, they already saying that, okay, they just received their order, that they ordered the same day. Ah, omo, e shock o, e shock o, my people. Queen May fans, I dey raise my hand for una, una well done, una dey try. E no dey easy. See smart move, see smart woman, focused and doing her business. No be the ones wey dey follow Yul Edochie up and down dey shout isi mili jofo. Nothing to offer, nothing to bring to the table. The only thing wey she gats to offer na knack upon knack, nothing else. Even Sarah Martins wey be her friend dey already confess am say since wey she comot hand for Judy Austin matter, say her life don better o, say her business don dey sell, her waist trainers don dey sell, May Edochie fans don dey shower am with love. Since wey she comot hand, since wey she stop being Judy Austin friend, say her life don change to better. She never see those kind favour before from May Edochie fans. Sarah Martins dey confess now for Instagram. My people, hey, you see, yeah, you see when they say just be nice, do good, you see karma, karma is real. Judy Austin is gradually facing her karma. This is just the beginning. Everybody wey don support you, all of them, they don leave you. Na only you dey. Na only you stand for yourself. You and even Yul Edochie sef dey behave like person wey don leave you japa o. Person wey dey go club without you. Una so-called yeye yeye fake marriage wey even never reach 2 years. The marriage is not even marrying because Edochie family, they no even follow una. They no follow Yul Edochie go marry you. So you are not even legally married. Na backyard marriage. Okay, on top that, e never even reached 2 years. Yul Edochie don dey dump you for house, dey go club. They talk say the same way wey they take handle first wife, na in fact second wife own, e go worse. E go worse pass first wife o, because now you no even get mouth for where this man dey. Now tell me, this marriage wey you shook head for inside, wetin you don benefit? No endorsement, no advert, no influencing, no good name. They say good name better pass money o. No good name, no money. What are you even making? You are even owing Sarah 1 million naira. Tell me which other brand don endorse you, which other brand don give you their product, say, "Judy, advertise this product." Nothing. You no dey gain anything. Even the people wey you go force yourself on them, they don't like you. Edochie family, they no like you. For Pete Edochie, legendary actor, to come out publicly to declare that, "See, this woman was picked." I dey go through comment section, one person say Judy was picked like rag. Ah, my people, Judy don suffer for this so-called marriage wey she shook her head for inside o. Ah, I don dey pity am o. I don dey pity her. She don dey lose weight now. Go check her recent video. She don dey lose weight. She no get peace of mind. Now, even the family, they no send you, they no like you. Pete came out publicly to say that you were picked o. Say e no follow Yul Edochie go marry you. E no even know say they don marry another person. Say na pick, na him dey pick you. Na him dey pick you like beans. No be small thing o, my people. So Judy o, if you know wetin good for you, better waka comot for that marriage because e no favour you. E no dey favour. Na only bad luck na you carry so shook head for inside am, inside the Edochie family. Nothing, nothing to offer, nothing. You are not even smart. You are not business smart. You are not wise, nothing. See May Edochie, see the way the woman take dey excel. See the way she just dey excel, dey build her brand. Go to her likes and comment section. Check out her likes. You go see many, many blue ticks for there. You see a lot of celebrities, legendaries for her page. They like her pictures, they like her videos, they support all the things wey she be dey do. Go to her comment section. You go throway car for am. You know, the woman is really, really making waves. So, ah, very smart and intelligent woman. No wonder why Pete was actually complimenting her, saying, "Oh, na computer wizard." Now I even understand. This woman is actually smart o. And this one na the small one wey she dey show us for social media o. Imagine the kind wonders wey she go dey do for real life. This one na just tip na im dey show us for social media. My people, in this life, just marry better wife. Honestly, as a woman, please be building yourself. No depend fully on man. Even if say your husband get, at least from that money wey your husband get, collect some, dey build your own brand, dey build yourself, because anything can happen. This men cannot be trusted o. Anything can happen. Although I pray e no go be anybody portion, never. But just build yourself as a woman, so that in situation like this, you go see how to fall back o. See as May Edochie fall back. See as she just dey continue dey do. Na even Yul Edochie, na him hunger wan kpai. Na him hunger wan kpai. E don dey move from place to place, looking for one political office wey they go give am, looking for one place wey they go say, "Okay, oya manage this office, oya manage this one." Na wetin e don dey hustle na. E don dey hustle big time o. Still dey hustle for the 100 million naira lawsuit join. Ah, no be small thing that man carry for head o. Na wetin Nollywood abi Asabawood woman don cause for am, married woman for that matter. See your life, you don dey run kitikiti katakata. From Enugu, you don run away enter Abuja. Run like person wey dey pursue. Your neighbors talk say they no even know when you comot, you no carry your property, nothing. Why? Because you dey restless, you no get peace. You no get peace, all because of Judy. Is it even worth it? It's not worth it. You know what? I mean, I don sit down, calculate, calculate, see say, ah, this man no follow. Be like say they true true, they lock you for inside bottle, because it's not really worth it. I no dey even see the, you can't even compare Judy with me. Ah, no, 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 no. You can't even compare. They no even match at all. So what exactly is he looking for? I don't understand. You have everything in this woman. This woman have nice body. She has nice stature. She's clean. She's smart. She's brilliant. She's successful. She get her own money. Like, she has children for you, beautiful children. What else? Wetin carry you go outside? I no really understand. I don't know. You see men, eh? These men, ah, Men go stain your white o. Like, you can never satisfy them. Not all o, make I no generalize am. There are still good men out there. There are still amazing men out there. But please, as a woman, build yourself to be on a safer side. Big congratulations to May Edochie. This your brand, this thing wey you newly launch, this your product, massive sales. Na im I dey wish you. God will continue to be on your side. Of course, you're a daughter of Zion, you're a child of grace. So God will keep shocking your enemies by making you to excel, by making everything wey you touch your hand, make e flourish. So na here I go end this video. I say make I just carry this one come show my country people. Don't forget to like and share the video as well. Drop your opinion for comment section. Drop your congratulatory messages for comment section for Queen May. She really dey try. She dey try. Na very smart woman. She dey try. She's hardworking, and I so much, so much love that about her. Don't forget to click on the red subscribe button below to join us, and click on the bell beside it to always get notified whenever I upload any latest update on this channel. I go see you now for my next video.